tekinar upp á og ég ætla að vefja allan ásvöldu. Er þetta? Spyrir hvort sé nóg, ef það verður ekki nóg, þá fer ég upp í pressprint á morgun og teka inn á hún til þetta. Það er greinilega að fólk er ófeimið að koma við þetta. Þannig að þess alveg. Heimildarmynd tekið sko, hver þeir eru? Paparazzi. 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 Hljóðgreifur. Geislaspillar á magnara. Sem þarf að koma fyrir. Það bara hefði þessu háa í þessu tóti eða hvað? Nei, nei, þetta. Það stúlka að nýkom frá Ameríku þar sem allt í sjöfnum. En hvernig vissi hún að nýkom frá Ameríku? Það skiptir ekki máli. Það hefði ekki verið bara skáldsöf. Skáldsöf. Ekki? Þetta eru þjóðsöf. Já, þetta er ekta veður sko, já, í það sko. Það er þetta alveg stemma það? Nei, nei. Og lítið sem að gefa það lítið með þetta. Þú ert það á upplýsingarskjálfum hérna. Já. Þannig að aftur út í lyfturna til að koma í nýja hæðir. Og þetta var að horfa í hér og þetta var allt í gangi á sama tíma. Thank you.
Okay.